Mga cambio del mga gente y mga cosas na di aton sociedad, un significante cambio también que visible ito puede notar el manada amo el cambio ng mga lugar na de aton alrededor. Y uno ya aquí el antes casa que queda escuela que ahora mga establecimiento ya. Uno el calle Tetuan na mga camino que puede kita ablaya developa dentro el mga años. Y uno del mga parte que desarrolla más este lugar que más conocido kanaton como antes edificio de la Escuela de Veritas. It was originally a family home. After cuanto years, yan convert ko nila a school which is the Veritas High School. After Kel, Amias Teara Recording Studio. Tiyan kasi ups and downs, el di amon first experiences na studio. Hindi broma decidí cambiar. Mucho mga cosas el necesita considerar. There's a lot of renovation kami ya ase Aquino. Yakita kami some of the dividers para mang-put up el recording booth kasi yun nga el number one requirements para noon recording studio that it has to be soundproof. El advantage tamen kanamon ki the deste location, deste room is majority wood le. Before investing na own business, you need to double your research. No más ustedes tienen miedo to consult. It was really fun for us, starting all over again, to improve more for the studio. And alegre también kami kasi manada kami ako sa mga nuevo amigo na yaayuda para man build up ulit con este studio. No más ustedes tienen miedo to explore more na cosa ustedes quieren na di ustedes adentro corazón. No más ustedes tienen miedo mang take another step to improve for the good. Si el antes casa, music studio de Ara, el antes escuela, Korean restaurant que ahora. 안녕하세요. 밥들에 오신 걸 환영합니다. 어서 오세요. Julio 20 de este año ya abre este restaurant. Mismo el man maridable el te dirigí con este. Con el diila amor na diila cultura, comida y deseo imparte el diila pasión como mga Koreano. Korean food means healthy food. So healthy, so famous in the world already. But Jambangenyo still not yet don't know Korean food. 잠방가의 한국 He wants to show us the people in the Zamboanga what is the Korean food. 시작한 거죠. Y asegun manada mga cambio especialmente na estruktura el ya necesita ocurrir para que da este lugar un auténtico restaurante coreano. There was so many damage, so every wall was they demolished and then they paint down whole down here and also the roofs, everything. Almost 90% of the buildings they fixed. I believe the almost all people are just the same living style because especially we are Asian countries, so not much changes that they have. So we feel just free and comfortable here. They have been Philippines 3 years ago. They went here 3 years ago because of their kids. They want their children to study here. While they stay, they feel this place is nice place. So they decide to permanent this place and to put up restaurants. Este es según el tamarca el success del diila desisyon tumabaho na mag-risk cuando ya escogí sila tiene un grande cambio na diila vida. Even though they study too hard, very hard to also enter the college. So they don't have much freedom. They cannot have 겨우 대학을 들어가. dreams. They only do study and study, study. But here in the Philippines, they can see that children is much have they have a much freedom. That they can have a choice to have their dreams. So that's why they choose to study here. I don't have much time to with my family. And I have to always to do work and work. But here in the Philippines, I can 한국은 have time what I 매일매일 want 일해야 되고 and I can also spend much time with my family. 경쟁해야 되고 So I feel much better here. So I think I choose the best choice. Para Según kanila, el de ila desisyon cambia para aquí na Zamboanga estaba na Korea. El de con todo buen desisyon kaya asa sila na di ila vida. Please come and try our food. Sure. You will enjoy the different tasting of Korean food. Anytime welcome. 감사합니다. 감사합니다. 어서 오세요. I-desplegao aquí el mismo maga obra del man maridable. Na costao de este restaurant el de ila Galería de Artes, donde te ofrece sila diferente maga painting classes. Antes, Escuela Korean Resto Ala. Si quien es segura o permanente, ese el cambio kinuway quien kanato na ay puede controlar. Todo kita kamags na cambia. Y ay llega el tiempo que puede ka kita compara si cosa el antes y cosa el ahora. El un cambio según puede que da un depresión si cambia na mal manera. Pero este según es puede que da un desarrollo si cambia para na buen. Maskin cosa pa cambio el tiene ahora, malo man o bueno, el importante, taas kita todo manera para tiene kita buen futuro. Siendo hindi este todo taakaba na antes y ahora lang. Akorda kita que tiene pa mañana. Kamags, para na sa comments, suggestions y greetings, pati LD Amon maga episodyo, anda lang na facebook.com/magtv de atan este. Y también para na military-inspired collection como el cosa yoya usa en delante, puede ustedes visitar a Planes and Prints. Hasta la siguiente domingo, mga kamags, este el de ustedes número uno, estación el ABS-CBN TV3. Y este el Mag TV de atan este, tatak lokal, tatak regional.